Kap Richard and Angeles Salabit. Birthday, Maribian Garcia, Boots Laksa, Alfredo Manlulu Jr., Crisel Culala, Abigail Marie Giao, Melanio Cuenco. Thanksgiving, Kurt Clarence and Marlene Gosum, Cora and Suzette Pangilinan Fernando, the families of the late Macario and Encarnacion Pangilinan, safe trip, Dean Enrique and Joy Ocampo, speedy recovery of Jaime Gosum, souls, Apung Toring Mendoza, Juan Modesta, and Amelita Bitug, and the barangay organizations. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Jose, Mariel, Glena, Marie, and Prince David. Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Faustino, and Elba Kayanan. Elvira Alabanza, Evelyn Remio, Rolando Kayanan, Jeanette Kiambao, Adolfo Garcia, Ando and Josie Giao, Eric Pantig, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Inco, Teresa Jeremy, Tonton Torres, Christopher Dungo, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Miguel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April AJ and Anika May, Aliana Marie Kayanan, Hasmin and Bong Minabes, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Annie Inco, Jose Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita Renato Rodrigo Cuenco, Wendy Bernard Christian, Christopher Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora, David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Inco, Manuel Epipania, Doc Michael, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Kennard and Anna King Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Victor and Bensi David, Eric Deutsch, Henedina Arcilla, Pablo and Reynald Dagiao, Constantine Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Dimalanta family. Para king makapasubaling kayaduanan di Agnes, Marcelino, Faith, Celine, and Leon Marcel Sumang, Cataleya, Archie, Alan, Sally, Marcelino Pineda, Giao and David family, Abreta, Ralph, and Raymar Manlutak, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Abner Eugene Gosum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Agnes David, George and Marilyn Inco, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layog, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon, Nathan Lea, and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Patrick Jenna and Miguel Rivera, Kyle Justin Inco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paul Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Odarbe, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emily and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Rizalin Venus, Nel Arlene and Freddy Nuki, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Marites Parungaw, Joey Sanderson, Virginia Guevara. Para king malagwang kapaldanan di Mario and Andy Gatus, Edgardo Tala, Concepcion Tala, Violeta Tamayo, Cynthia Santiago, Rodel Magcalas, Ishan and Jean Ocampo, Corazon Mauricio, Alberto Ducut, Crisanto Taruk, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo David, Tess Baging, Joe Tantenco, Aida Misa Romeo Cruz, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Culala, Gabriel Ragonesi, Rita Chonco, Catalina David, Araceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Paquito Kayanan, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Lucia Flores, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Fernando and Manny Magsino, Paquito Kayanan, Abelina Bitug. Para king kapayapan ding kaladua di Christopher Lagman, Pasensia Pangilinan, Pedro, Felipa, Armando, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Narcisa, Romero, Alfredo Manlulu Senior, Romeo Lagman, Faustina Sason, Aurora, Alfredo Sanchez, Estelita Bayrante, Amelita Bitug, Ponciano, Estelita, Reynaldo, Noel, Emerenciana, Salvador, Reyno, Lucia, Jose, Ronnie, Henedina Angeles, Castor, Felicidad, Romana Capati, Bonifacio, Sani, Odilon, Jimmy, Pedro, Pasensia, Luz, Mariano, Belen, Salvador, Orlando, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Berta, Marivic, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Catalina, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Orit Ofstein, Nathaniel, Abel Senior and Junior, Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenzo, Joby, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Jermaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Teodoro Senior, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Guillermo, Regina, Alejandro, Isabel, Jacinto Junior, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Jose, Violi, Angel Senior, Dino, Aster, Joey, Jessica, Andy, Miles, Milagros, Joby Carel, Julieta, Dionisio, Jeronima, Antonio, Gerardo, Amelita, Salvador, Alejandro, Vicente, Bitug, Francisca Santos, Remio Senior, Pablo Senior, Margie, Justiniano Tantenco. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Dios a mabibie, mabibie ya busal mi, king keyang balayan, gagawan no ing keyang papaglayunan, busal tamu king keyang Anak a Jesucristo. Kang Jesus, ya sana ing maging kekatang Dios a kayabe tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Nu ta anti mebiasa kang Jesus, ban luguran ing Dios at ding taung makapalibut kekatamu. Surian tamu pa ngeni ing kekatamung sarili arapan ning Ginu. Yagkas taya ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapot at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kekatamung kasalanan, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios at malugud a Ibpa, dininan mu keng kamalayan king degula ning lugud mu. Inyang pepaintulutan meng mate ing sarili mung Anak, alang-alang kekami. Jesus a inawad nang mikakalugud kami antimo nung makananu na keng liguran, dapot makanyan man ing lugud na, ing lugud mi, manatiling matbud at salawayan. Parating magkulang pagkaluban mu keng ditak mu man king sarili mung lugud. Gawan mung apanaligan at alang kupas a kalupa ning keka a parating ating kagalangan king tau. Parating manintun bayung dalan at magnasang miras, lalung-lalu na karing kalulu at karing alang malugud karela. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo at i Bernabe mibalik la karin Antioquia Pisidia, kaybat dang pepaindalan Listra ampon karin Iconio. Pepasiknangan do lub ding alagad a disnan da karin, at inusukan dong manatili king kasalpantayanan. Kailangan ta ngan dumalan dakal a kasakitan, ngarang sinabi, bayu ta milub king kayarian ning Dios. King balang metung karing iglesia, tinuldu lang makatuang talapanibala, at kambe ning pamanalangin at pamagayunu, peniwala ro king Dios a karelang panaligan. Dinalan la Pisidia at miras la Panfilia. Kaybat dang penaral ing amanu ning Dios karin Perge, tinaglus lang linuslus karin Atalia. Manibat Atalia, miglayag lang pabalik Antioquia, nung nu la kamumulan mipanibala king grasya ning Dios, para king obrang ngeni ikua ra nang lubus agampanan. Inyang miras la Antioquia, tinipun do ring miembru ning iglesia, at belita ra ngan ing sablang depat ning Dios karela. At nung makananu neng biklat ning Dios karing paganu ing dalan painturu king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala, ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala, ing lugud mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Malugud at mapaglunus ya ing Ginu, banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Ipakilala ra ding bansa ing mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Itamu ngan pu. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, a kekaming Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ke ing metung a bayung banua at ing metung a bayung yatu. Ala ne ing sadyang banua at yatu. Ala ne naman ing sadyang dayat malat. At ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, titipa yang ibat banua, ibat king Dios, anti ya mo ing babaing kakasal, makagayak ya ban salubung king lalaking maging asawa na. Kabud-abud dimdam ke ing masikan a siwalang ibat king trono. Ngana, ngeni, ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Manuknangan yang kayabe ring tau at maging balen na la. Akayabe re ing Dios at ya ing maging Dios da. Pulisan na ing lua ring mata ra. Mawala na ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis at kaplas. Uling ding bage sadya, linipas na la. Nganang sinabi nitang makalukluk king trono, ngeni ibayu ku ing sablang bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan, mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kong liguran. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kalako nang Judas, sinabi nang Jesus, "Ngeni mipaligayan ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ko, ditak nang panahun, at akayabe yu ku. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu. Nung makananu na kong liguran, makanyan kayu namang mikakalugud. Abalu ra ring sablang tau king alagad da kayu, nung mikakalugud kayu." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sinabi nang Jesus, "Babie ke kekayu ing metung a bayung utus." Obat sinabi nang Jesus, bayung utus? Nukarin ya ing bayu? Nung lalawen taya pu, yang purmeru nang sabian Jesus ing mikalugud kayu, nanu ing sinabi na, makananu tang mikalugud? Ing purmeru nang sinabi, modelu na ning kekatamung lugud, itang lugud tamu king kekatamung sarili. Yang purmeru nang sabian, mikalugud kayu, nung makananu yang kaluguran ing kekayung sarili. Love your neighbor as you love yourself. Ing kutang, obat kaya binayu ne? Siguru e ta biasang lugud. Neng kai balamu malugud tamu, pero neng kai ali taya. Neng kai bala tamu kaluguran taya ing kekatamung sarili, pero e taya pu kaluguran. Mie ku pung alimbawa, intimo mahilig kung magdroga, kaluguran ke ing sarili ku? Ali ke, uling sisiran ke ing sarili ku. Nung mikakasala kung parati at e ku buring sisian ing kanakung kasalanan, kaluguran ke ing kanakung sarili? Ali ke, uling sisiran ke. Uling kasalanan makasira ya king kekatamung pangatau, makasira ya king wangis na katamu ning Ginu. Nya kaybat nang pepakit Jesus ing kayang lugud kekatamu. Nung makananu na katamung liguran Jesus, ana king ebanghelyu tamu ngeni, e lila ne ing model tamu ning lugud. Nanu ing sinabi na? Metung bayung utus ing babie ku kekayu. Mikakalugud kayu nung makananu da kayung liguran. Sana ikit ye pu ing alimbawa. Yang minuna, luguran da kayu nung makananu keng kaluguran ing sarili ku. O neng ngeni, inalis ne. Aliwa na ing ikatamu ing modelu. Ing modelu na ning lugud, ing Apung Ginu. Nya sinabi na, mikakalugud tamu, e kalupa na ning lugud tamu king metung at metung. Nune nung makananu tamung liguran Jesus. Jesus ing model na ning lugud. Jesus, nung dalise ing kekatamung lugud kareng kekatamung parang tau, lawen tayu. Kaluguran da kayu, kalupa na ning lugud nang Jesus kekayu? Kaluguran ko reng para kung tau, nung makananu nong liguran ning Dios. Nya, pilitan tamu pung pigunaman, makananu pu talaga ing lugud na ning Ginu. Purmeru pu, ing lugud ning Ginu kekatamu, embes na selfish love, selfless love. Nanu pung buri na sabian nita? Ne kay kasi, obat ku la garmu reng para mung tau. O kasi atin yang ibie keka siguru. Intimo keng milabas a yalalan, dinan da kayung pera, dinan da kayung makanini, dinan da kayung makanini, balamu kaluguran da kayu. Lugud kaya ita? E ku balu nung nanu ing pilubluban da. Nung ing sangkan, obat mapamie la, bang kanita iboto ta la, e da katamu pu kaluguran siguru. Ing buri da kekatamu, itang kekatamung boto. So, it is a selfish love. Bibie ku, pero bisa kung kumabig. Intimo kaluguran mu reng para mung tau anggat atin lang bibie keka. E mu tune kaluguran. Ing kaluguran mu ing sarili mu, nya selfish love ya kanita. Pero nanu ing buri ning Ginu? Selfless. Buri na sabian, kaluguran da kayu, buri da kong saupan, buri da kong misaplala, buri da kayung masensu, buri da kayung kumayap, buri da kayung maging banal. O ita ing sangkan ku, ing kekayung ikasaplala, ing kekayung ikayangat. O ita pu ing tune lugud, selfless love. Patse lulugud ka, aliwa ing sarili mu ing buri mung miangat. Intimo, bilang pari, malyari mu naman malyari kanaku ita. Intimo, magbisa ku, bang kanita sumikat ku. Selfish love ya kanita, ale? O. Intimo, samasan ke ing kanakung homily, bang kanita palakpakan yu ku. Ay, rugo. E ke kaluguran, e da ko kaluguran. Kaluguran da kayu, bang anta palakpakan yu ku, kaluguran da kayu. Nanu ing buri nang sabian nita? Selfish. Buri keng iyangat ing kanakung sarili, buri keng misaplala ing kanakung sarili, buri keng mibulalag ing kanakung sarili, selfish love. Ing selfless, e mu iisipan ita. Ing isipan mu, anya, samasan ke ing kanakung homily, samasan ke ing kanakung misa, bang kanita lalu yang aintindian ing buri na sabian ning amanu ning Ginu, bang kanita lumapit kayu king Ginu. Selfless love. Ala kung pakialam nung sumikat ku o ali. Ing gagawan ku para kekayu. Ing gagawan ku para makasaup ku kekayu. Ita pu ing selfless love. Atin pung kanta makanyan, e wari, only selfless love, ana. So, embes na selfish love, selfless love. Ing direksyun na pu ning lugud, papunta kareng luluguran. Patse itang aman mung lugud, pabalik keka, selfish love ya pu ita. O ing gaganakan mu, ing sarili mu e. O ita pu ing purmeru nang katangi ning Jesus. E na iti mu nya mipaku ya king krus. Inisip na itang, ay, e na ku pa ipaku king krus, masakit. Nung inisip na ning Ginu itang sakit, o si kinuldas ya siguru king krus. O ba't e kinuldas? Kaluguran na katamu. Angyang mate ya, kaluguran na katamu, e na inisip itang kayang sarili. Mapalyaring masakit gawan ita, pero nung tune lugud ing atyu king pusu mu neng kaya gawa mu, itang e mu agawa. Iti mu, tune meng kaluguran ing anak mu. Nung mapaparalis ya, o anggang maparalis ya, e mu sa ing anak mu e. E kaya agyang pang dumanup ka, aliwa mu sana ing anak mu e. Mipatudtud ya sana ing anak mu, agyang e ka mipatudtud kabeng yan. Uling kaluguran me ing kekang anak, e me isipan ing kekang sarili, ing isipan mu nung makananu kang makasaup king kekang kakaluguran, king kekang luguran. Pangadwa pung katangian na ning lugud na ning Ginu. Neng kai pu, antimo munta kayu kareng tindahan, neng kai at ipat, antimo mamangan ka, ating unli rice, ara. Ne? Unlimited. Unli kol, ara neng kai. Makanyan mu naman siguru ing lugud tamu. Kaluguran da kang gamu keni. Saupan da kang gamu keni. Sinaupan da na ka e, ot saupan da ka pa ngeni. Limitadu ing lugud mu. So, nanu ing kadwa nang katangian ning lugud? Total. E partial. Kaluguran da ka anggang kayabe da ka. O potang malis na ka rin, kalingwan da na ka. Limitadu. E ya total love. Anggang e ku manasakit, o, gawan ku. Pero potang manasakit na ku, e ku na gawan para keka. Limitadu ing kekang lugud, partial ing lugud mu. Saupan da ka anggang gamu keni. Sinaupan da na ka napun, o saupan da ka pa ngeni, limitadu. E makanyan ing lugud na ning Ginu. Ing lugud na ning Ginu, ala yang hangganan, ala yang limitasyun, e ya partial, nune total love. O ita pu ing kadwa nang katangian ning lugud na ning Ginu. Yang diang mate ya king krus, e na pikakunwang Jesus ta. Uling itang lugud na keka, e mu partial. Migpasa na kung krus, magpakamate ku pa para keka, ay ali na ku. Migkasakit na ku, limitadu. E makanyan ing lugud. Ing lugud na ning Ginu, it is a total love. E ya partial. E ya anggang mu keni. Nune, it is a total love. Ibie mu ing anggang agyu mu. Mapalyaring limitadu deng kayang asaup mu. Pero asabi mu, ing anggang agyu mu gewa mu na. O ita pu ing kadwa nang katangian ning lugud na ning Ginu. At pangatlu pu, universal. Ang pangkalahatan. O, intimu ngeni, kayayari na ning halalan. O, retang makanini, kaluguran ku la. Ay, makanyan ko pala, e da ko kaluguran. O, retang kapartidu mu, kaluguran mu la. Retang e mu kapartidu, kamuanan mu la. Ba, e makanyan ing lugud na ning Ginu. Ing lugud na ning Ginu, it is universal. Pangkalahatan. E wari sinabi na ning Ginu, luguran yu la pati retang kasalang yu, pati retang kapate yu luguran ta la, e mu retang lovable. Ay, masakit yang kasabi ita, e ke luguran ta, iwasan ke. I do not love her because he is unlovable. Para king Ginu, kailangan luguran ta la ngan pati ring kekatamung kasalang. Pupusan ke pu ini king metung a kuwentu, tabalu nung dimdam yu ne. Atin pung metung a anak, ing lagyu na Isabelo. Manibat pu nang kabait na at ne pung kalugud. Ninu mang ing lumapit kaya, itang aman bang e ya mangilala. Ne kainti mu, ing metung a anak, ngeni ke pa mu ikit, makakanyan ne, buri na kang kaulan. Kung kaya maili ya keka. Makanyan ya ing anak a ini. Magtiwala ya anggang kaninu, anggang ninu mang bisita. Tutuki ya kaya, magtiwala ya. Dapot, abang daragul ya, makanyan ing gagawan na. Mikapunu la ring kayang pengari. Uling inti mu mag-aral ne, pagkayi, anggang kaninu tuki ya. O. Pota paglokuan da reng aliwa, uling malugud ya. Kalupa na ning pisabian tamung lugud. Universal tang lugud na. Ninuman magtiwala ya. Nya mikakun ula. Yang kayi palawe de keng doktor. Apansin da, medyo abnormal ya itang anak da. Atin pung kulang. O ita pu palang sakit nang ita, ausan deng Wilkins syndrome. Agyang kaninu magtiwala ya, agyang kaninu tutuki ya, agyang kaninu malugud ya. Kalupa na nitang lugud a pepa, in-explain ku nandin. Ing aus da kaya abnormal. Pero nyang abasa ke itang kwentung ita, ninu kaya ing abnormal? Itang anak kaya abnormal ya? O tagalang ing yatu ing abnormal? Uling ing yatu e malugud, ing yatu patse masyadu lang magtiwala, paten de, paglokuan de, aliwa kaya ing yatu ing kulang king lugud? Aliwa kaya ing yatu ing abnormal? Nung ing isipan tamu ing Ginu, uling para king Ginu, kegana-gana luguran la. Ing lugud, ala yang angganan, unlimited ya itang love. Ing lugud, e mu ngeni, e mu partial. Aliwa, e wari makanyan itang lugud na nitang anak. Obat abnormal ya? Para pu kanaku, ing yatu abnormal ya. Uling ing tune normal agpang king Ginu, love. Nya ating awit makanyan e, "Sana'y pag-ibig na lamang." Para king Ginu, para kanaku king Ginu, ing Ginu, ya pu ing normal ta. Nung itamu ngan, mikakalugud tamu. Sana all will love one another. Sana'y pag-ibig na lamang. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios. Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payung Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning metung a pusu at metung a siwala, ban ing Dios pagkaluban na katamung maragul a kagiwan lugud keya karing kaparatang tau. At nga tamung sumabi, Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta kimut at dapat, maging sagabal tamu king pangimut ning Dios, ban sumaup king tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mulad, ing Dios manatili yang tahimik, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta makiramdam, ing Dios manatili yang alang daramdaman, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta ya italakad iting yatu, ing Dios manatili yang dayuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Aduan tamu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. Ginung Dios, magdili-dili, e mi ya apakit ing lupa mu. Katmuan mu kami king kekang lugud, at maging salamin na kami ning kekang kayapan king metung at metung. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O matapat a Dios ning kapanaligan, ing tinape kakanan mi, makatalaga yang maging tinape ning kapayapan, dapot para karing aliwa, iti ya pa murin. Ing launang tinape ning lua at keyalan katuliran. Ing kalis a inuman mi makatalaga yang maging kalis ning pamisanmetung at tula. Dapot maralas iti ya pa murin ing mapait a kalis ning lungkut at keyalan pamipante. Ipaintulut mung ing tinape at alak a daralan mi arapan mu, maging ya i Jesus a Anak mu, ing pamangan at inuman mi, a king kapamilatan na atalakad mi ya ing metung a mas masampat a yatu, uling ya ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, ing pasalamatan da ka, pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makinabang pamagari ning pamikasala, mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panipatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu ming pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria a Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagulu ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimong metung nang balayan ning Ibpa, ipasyag tamu ngeni ing kekatamung lugud kalupa ning keyang lugud, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa bablaigdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Malugud a Ibpa, para kekami ing Eukaristiang pekisuluan mi, tanda ne ning malyari keng mabiasang lugud king metung at metung, antimo nung makananu na keng ligurang Jesus, angga king kapupusan at alang hangganan. Salamat keka para king lugud a pepakit mu kekami. Bustan mung ing lugud mi yang patutu karing sablang lugud a tinggap ming ibat keka. King ing pamagkapilit ming mikalat king tula mu't kaburian, yang tumaid karing taung makikilala keka, anti ing bukud mung tune Dios, a tinggap ming bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Hume ko king kapayapan, bang kanita luguran ya ing Dios at para tang tau. Salamat king Dios.